Нош ик арнянунал, нош ик куиньсэтӥос лыкто тӥ доры куное. Яке тӥ лыктӥськоды-а ми доры куное? Озьыен, мон Светлана Кибардина, ӟечбуресь! Мон Светлана Белых, умоесь. Мон но Светлана, но Пикулева, ӟечбуресь. Сӥесьёсмес пужалляса кутском ужмы борды, вераськон-кенешон ужмы борды. А зэмзэ но вераськонмы та арня вискын тачак луиз. Эшшо возьмаськомы кыдёкысь куноез Черногориысь. Но соин вераськонмес кутскеммылэсь азьло нырысь учкисьёсмылы мылкыд сётом. Сямъёсмылэсь, ӟеч сямъёсмылэсь ум куштӥське, кырӟанэн кутском. Мон доля туннэ лыктӥ мар но со вераськыны. Мар сюлма мынам тынад, ойдо ни малпаськомы. Ёк-коколёк, яратӥ мон тонэ, ёк-коколёк, тон кутӥд ук монэ. Мон уг ни мыны палэнэ. Ёк-коколёк, мар шедьтӥд сюйыса, ёк-коколёк, мар шедьтӥд тусбуя. Нош мудӥос уло дорад. Та чебер дунне вылысь, сяська лымыос пӧлысь, мон тонэ нырысь адӟи, тон мынам луод шуиз. Ёк-коколёк, яратӥ мон тонэ, ёк-коколёк, тон кутӥд ук монэ. Мон уг ни мыны палэнэ. Ёк-коколёк, мар шедьтӥд сюйыса, ёк-коколёк, мар шедьтӥд тусбуя. Нош мудӥос уло дорад. Ортчыло ӝог нуналъёс, кылило бере аръёс. Кар-катыр гинэ лудъёс, ваньмыз мед умой луоз. Ёк-коколёк, яратӥ мон тонэ, ёк-коколёк, тон кутӥд ук монэ. Мон уг ни мыны палэнэ. Ёк-коколёк, мар шедьтӥд сюйыса, ёк-коколёк, мар шедьтӥд тусбуя. Нош мудӥос уло дорад. Ёк-коколёк, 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 ёк-коколёк. Гажано калыке, ваньмыз мед тӥляд умой луоз, эн висе, эн сюлэ, яратэ! Ёк-коколёк, яратӥ мон тонэ, ёк-коколёк, тон кутӥд ук монэ. Мон уг ни мыны палэнэ. Ёк-коколёк, яратӥ мон тонэ, ёк-коколёк, тон кутӥд ук монэ. Мон уг ни мыны палэнэ. Верано, а вал, нылъёс, тани сӥль вуэмен, а шок парсь сием куриськиз. Азьло ведь сӥль сиён каро вал, бандо парсез, а, ни, пинтелекъёсты, родняосты ӧтчыса, сыӵе ческыт луэ вал. Ну, вакытэ шӧдӥськод дыр, парсьвандон вакыт вуэ. Вуэ ук ини. Ай, ӧз кынты на, кынтэм дыръягес кадь кутско. Кызьы шуо вал азьло октябрьскийёслы. Вандо вал ни кадь. Ну, али берлогес кынтэ, мар али, мар. Куазь но воштӥськиз ук. Берлогес кадь, о, зэмзэ но. Кынтӥз ке но, ну, тани солэн шур удмуртъёслэн кылемын ай, а уйпал удмуртъёслэн сыӵе ӧвӧл пе сямзы. Милям парсь сӥль сиён. Милям йыртырэм сиыны ветло вал ог-огзы доры. виртырем лэсьто ведь парсь вандэм бере, ну, пельнянь асьсэ кожагес сиён ик кадь, о. Сӥльзэ пӧзьтозы, бадӟым кусыкен, о. Сылалтэм кубыста. И быдэс бӧлякен люкаськыса, зэмос праздник озьы лэсьтыло вал, о, туж шумпотыса ветлӥськом вал ми, пиналъёс. Озьы ик сэре со сӥль котырын, шуом, ну, валче но луиськод, о, огазе луиськод семьяен. Шулдыръяськон, о. Тон сыӵеосты ӧд адӟылы, шуом? О, о, малы ӧй адӟылы, мон пичи дыръям гуртын улӥ ук. Отряд вал. Сэре каре выжыны. Лымшорын ӧд улы ук, лымшорын сяна ӧвӧл ни. Шор ёросъёсын но сыӵе сям вал. Вань-а? Веме ик оло ӧвӧл, но чыжы-выжыос люкасько вал та ритуалэ, шуом. Но со дырозь кӧня ужез ай малпано ке ведь, нылъёс. Сиён, парсь сиён сярысь малпаськоно, комбикорм сярысь малпаськоно, скал вордӥсьёс турын кӧня люкано, октоно ӧз ай. Светалэн сӥземез потэмысь дугдоз ни, Света. Азьло вордоно ай сое. Вообще, тани сьӧр калыкъёс кызьы меда уло, а вообще соос пудо вандо меда, вордо меда? Пудо вордо меда, о. Соослы дась ӝӧк вылазы вуо ни дыр. Тани али пудо-животъёслэсь, пӧйшуръёслэсь дунне выл нуналзэс пусйим, ой, ведь соосын тани веразы, США-ын пе тужгес трос пудо вордо улӥсьёс, США-ын улӥсьёс. Соос бере... Соин ик курегъёссэс асьмелы вайыло вал бушлэсь. Может быть, а соос бере мынӥськом асьмеос, Россиын улӥсьёс, асьмеос но трос пудо вордӥськом пе. Котькуд куинетӥез семьяын, городэз но, шуом, гуртэз но басьтыса, вордо кыӵе ке но пудо-живот. Вот. А вот тани Европаын улӥсьёс уг тодӥськы. Черногориын вордо меда, уг меда. Со сярысь туннэ юалом ми куномылэсь, Иван Николаевич Колпаковлэсь. Куриськом татчы. Ӟечбуресь. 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 Чебер апайёс. Чебер нылъёс. Пырак Черногориысь-а татчы выйиды табере-а? Ӧй, Алнашысь лыктӥ. А кызьы озьы луиз, тӥ Алнашез куштыса отчы кошкиды? Ну, озьы шуыны уг яра, куштыса кошкемын ӧвӧл. Мынам семьяе но, нылпиосы но ваньмыз татын уло, ньыль внукъёсы но Алнашын уло. Тӥ гинэ-а соослэсь пегӟиды? Мон отчы, шуом, тани али асме ачим утчасько, озьы вуэмын. Отчы, кызьы шуод али, пенсие потон дыр вуиз но, таберезэ кызьы ке но астэ интыез воштыны кулэ луиз, шуод-а, мар-а ни, интыме но, ужан интыез но, шуом, фирма ке вал милям, ми со фирмаез али быдтӥмы ни уже. Ужъёс быризы, милям фирмамы газэн заниматься кариське вал. Али ужъёс быризы но, в общем-то, фирмаез ворсаськомы, милемлы кельшонэз Алнашез, ми газифицировать карыса быдтӥмы Алнаш районэз. Вань основной гуртъёс быдтэмын ни уже, соин ик сыӵе фирмалэн, кызьы шуод ни, кулэлыкез быриз, а? Кулэлыкез быриз, да, кулэлыкез быриз, соин ик озьы варим кариськомы. Ну, как, пичиен, пичиен табере ужало но, отын корка лэсьтон бордын, да мар да, нылы соин али ужа, со бордын ужа. Со кие выжтӥды серметъёсты ведь. Озьы можно шуыны. Бинь гоззэс аш. Со но пиен но, асьтэос инвестъёстэс паськытатыны но кариськиды асьтэлэсь. Ну, мынам тодэме потэ, вордо-а пудо Черногориын? Ну, парсь сӥль сиё-а? Всё-таки, шу. Ну, кызьы уг сиё, сиё, вордо, будэто, кин, отын тоже асьме кадь ик, мон ачим крестьян пияш бере, крестьян семьяын будэмын, вордӥськемын но, будэмын но, шуом порма. Песятай дышетӥз монэ парсь вандыны но, ваньзэ ужаны но, соин ик отысен но, кытӥяз но, отӥяз тани эшелэсь, отчы Черногориысен ӧтизы, парсь вандыны монэ, ветлӥ. Мон шуисько, удмурт сямен вандо тӥледлы, мон тӥ сямен уг быгатӥськы, а соос отын мукет сямен вандо, соос чыртытӥз, милям сюлмаз шогъялтыса. Соин ик тӥни озьы возьматӥ но, ну, кызьы ке шуод ни, уважать карыны кутскизы, что так крестьян адями шуыса. Соин. А тӥ отын городаз-а, гуртаз-а интыяськиды? Ну, со отын сыӵе понятие ӧвӧл, со город но, гурт но одӥг кадь пормагес ни, кытын ке вылӥязгес ке гурезьёсын, отын уло, пудо но вордо, тылобурдо кӧня ке вордо, курегъёс да мар. Но ӟазегзэс нокинлэсь ӧй адӟы, ӟазег вордэмзэс. Ӵӧж. Ӧй адӟы, ӵӧжез но ӧй адӟы, курег вордо, курег вордо. Курка. Куркаез но ӧй адӟы, вот шонерзэ верасько, что тӥни курегъёсыз сяна ӧй адӟы, кыдёке ке тодӥсько мон со матысь гуртъёсысь, шуод ни, матысь гуртъёсысь сыӵеез пудо. А мон малпасько вал. А вордо тӥни ыжъёс трос вордо. Ыжъёсын, парсьёс доразы вордо. Мон малпасько вал, соосын фермеръёс гинэ выро шуыса. Вот вань фермеръёсын, вань сыӵе фермерское хозяйство порма, шуом, асьмелэн тани отын, например, эти фарма Пьянович, например, гожтэмын, тани сюрес дурын ик вань сыӵе, отчы мон ветлыса учки, кыӵе мар арбери со но, но асьмелэн фермеръёслэн пормагес туж бадӟымесь но ӧвӧл со, колхоз быдӟаесь но ӧвӧл, тӥни сыӵеен выро, вырыло отын. А так, страна ведь со туж пичи, со Черногория туж пичи, отын 660 сюрс всего адямиез улэ. И отын музей. Ижкар быдӟа. Ижкарын. Музъемъёссы соослэн гурезё, отын соослэн бусыоссы бусьтыресь ӧвӧл. Соин ик пудо вордымон но туж, бусыосыз октымон ӧвӧл соослэн. В основном тӥни скал, это тоже скал вордо. Скал, парсь, и скалзэс кыскыса, йӧлзэс базарын вузало, вӧй лэсьто асьсэс, ваньзэ тӥни домашний. А сӥльзэс тани асьсэос сюдо, асьсэдыз гинэ, яке вузало палэнын но? Вузало. Вузало. Троссэ вузало соос, асьсэлы гинэ ӧвӧл, троссэ вузало. Ну, кин кыӵеез отын, оло кыӵеез но вань, фермеръёс, шуом, тани. Тани кинэ ке мон тодӥсько, кык вынъёс, ну, шуом, соос кык вынъёс будэто, парсьёсын выро соослэн, мон ферматӥзы учкылыса ветлӥ, ог дасолэсь уно соослэн, соос тӥни, со сяна аракы лэсьто, отын виноград будэто, аракы лэсьто. Асьсэос сӥльтыремъёс, кыӵе ке но виртыремъёс лэсьто-а? Соос виртыремез уг тодо, вирзэс уг бичало соос. Виртырем уг лэсьто, соос лэсьто сӥль тыро, да. Тани, если учкимы ке, отын сюжетъёсыз вань, мон отын ветлӥсько, снимать карылыса. Камераен. Камераен котьку но, котьку камераен, и ваньзэ турттӥсько гожъяны. Со сярысь тани, соос сӥльлэсь лэсьто, в общем-то, копаксэ туртто. Ӵынато. Ӵынато, да, ӵынатыса но, сылалто но, ӵынато но, но в основном соослэн ӵынатэмын ваньмыз. Соос так, со куэн уг сиё ужас кӧйзэс. Гурезьёсын улӥсьёс кызьы ке но куасьто на ук ай шунды шорын но. Ну, вот, шунды шорын уг, именно соос ӵындыса, дымленой шуо тани, тоже сюжетъёсысь, может, адӟомы, если луиз ке со, туннэ учкыны ке быгатӥмы. Вот так, в основном, соос тӥни ӵындысагес лэсьто. И соберезэ сое уже толалтэ куспын, ну, соос пӧсь интыын ук отын. Холодильникъёс ӧй вал вашкала дыръя соослэн. И соос дышемын тӥни озьы, пересьысен уже со. Егуоссы но ӧвӧл-а, мар-а? Егуоссы ӧвӧл, ма отын йӧэз ӧвӧл. Кытысь отын? Йӧэз ӧвӧл бере, отын егуэд малы кулэ. Ледник вылын. А, ӧвӧл соослэн. А, сыӵе тӥни. Асьмелэн сямен быдэс макесэн уг кынтыло, ведь, парсьсэс. Соос быдэс макесэн сооссэ ӵындыто. Макесэн, макесэн ӵындыто. И сое тӥни уже соку ик соос гурезьын, причём ӵындыто гурезьын, и собере эшшо вылэгес тубытса, кытын ке морской воздух и гурезьысь воздух огазе сураське, со самой-самой ческыт сӥльзы отын луэ соослэн, негушский шуо, негушский пыршут шуо соос куасьтэм сӥльзэс. Абхазиын веръяны кылдӥз мыным, сое Чечняысь вайиз вал кышномурт, вяленый, шунды шорын кызьы ке но соос сое куасьто. И соин шыд но пӧзьто, озьы но сиё. Со шунды шорын ӧвӧл дыр. Ӧвӧл дыр-а? Ӧвӧл дыр. Мон озьы валай. Соослэн климат-то ведь одӥг, Кавказе одӥг, примерно одӥг уровеньын. Соослэн технология ваньмызлэн одӥг вал, чтобы арам медаз луы сӥль. И со мед тырмоз быдэс, и со кема улэ. Да, кема улэ, мед чидалоз со. Со номыр уг луы ни собере, сое даже номыр но уг пуксьы ни, со борды кут но уг пуксьы ни, потому что со ӵынзынызлэсь курдало, видно. Уг пуксьы ни номыр но. Вот, ну, мар ке, мар ке, асьмелэн но, оло, басьтоно, асьмелэн тани гужемъёс пӧсесь луо ни табере, ведь. Черногориын кадь. Наверно, мешать уз луы со, озьы ке быгатӥзы ке крестьянъёс асьмелэн, ну, ведь тоже асьме крестьянъёс но табере кулэсто ни, ай пудо вордонзэс кулэсто. Учкиськод на, Алнашын тани азьло ке кӧня, куинь пастух, куинь табун пастухе попыта вал скалъёс, али ӧвӧл ни, табере кечъёс гинэ на, куинь-ньыль тани вӧзтӥмы ветло, мон корка дыртӥмы. Ньыль-вить скал ветлэ на, и кылемез кечъёс. Соин ик воксё кулэсмизы ни уже. Европа улонэ выжиськом дыр, отын кемаласенгес ни ук фермеръёс возё, нимаз адямиос вузкаронъёс басьяло. Ну, асьмелэн сэрезэ крестьянлэн маремез быриз, видимо, авторитетэз быриз, шуод-а, мар-а ни, соин соослэн интересэз быриз ни. Ну, кытӥяз зэмзэ но сӥлез но басьтыны дунтэмгес усе. Вордэмлэсь. Вордэмлэсь, о. Ну, секыт, со засуха дыръя особенно трос кулэстӥзы уго, куке пудо сиён ӧй вал ни уже. Со вакытэ кулэстӥзы, и собере али на ӧз на будылы, шуод-а, мар-а ни. Ӧз на будылы пудолэн йылыз. Иван Николаевич, нош Черногориын тани асьмеос, ми вераським вал ни, ведь, тодамы ваим вал, кызьы виртырем сиыны ветлӥськом вал быдэс бӧлякен ог-огмы доры, о, парсь сӥль сиыны ветло вылэм Светаослэн тани. Отын вань-а кыӵе ке вот бӧлякъёссы, ог-огзы доры ветлон сямъёссы? Соос бӧлякъёсынызы люкасько православной праздникъёс дыръя. Тани, шуом, кинлэн ке но аслаз утись инмарез вань, шуом, ну, Николай Угодник, шуом, озьы-а. Соос крестить карем ним сётэмын солы, крестить карем нимезъя. Вот со нуналэ соос люкасько, со празднике люкаськыса. Кылчин нуналазы. Кылчин нунал, шуод-а, мар-а ни, соос тани 21 декабре, например, Николайлэн маремез, возисез ни, шуом, ведь соос соку люкасько, та чыжы-выжыосыз люкасько и праздновать каро. Николай доры. Ну, Николай нимо адями доры. Ну, со Николай, со ӧте ни ачиз. Кин ке солэн, со утисез, шуод ни, Инмар утисез, со аслэсьтыз чыжы-выжыосыз ӧте ачиз доры. А ӝӧксы чебер луэ-а? Ачим ӧй ветлы. Шонерзэ уг тодӥськы, уг тодӥськы. Ӧй на ветлай. Ӧй на ветлай. Кӧня отын дыр ӵоже улӥськоды ни? Тани асьтэлэн коркады. Ветлыса да, мараса да, отын пока ар зэ можно шуыны, что озьы, тазьы. Куноянгес ветлӥськоды, эскерыны. Озьы, так вот, оло мар но, ай, вопросъёс вал, юанъёс шуод-а, мар-а ни, оло мар но проблемаос, мон ведь отчы мынӥ так, марым гинэ ӧвӧл, творческой мылкыдъёсын мынэмын шуод-а, мар-а, мон али дышетӥсько. Ну, кызьы шуод, мӧймемъя, видимо, православиез тодэм. Тодэме потыны кутскиз шуод-а, мар-а, православизэ, историзэ, тани историзэ дышетӥськом, потому что со страна, кудӥз ке 400 арлэсь уно улӥз турецкой иго улын, соос турекъёс отын командовать карыса кылизы, ну, шуом, кызьы шуом, мусульманъёс. Зӥбыса возизы ни, но соос, однако, веразэс татчы сохранить каремын, соослэн православной вера, христианской вераез быгатӥзы соос сохранить карыны. Со быдӟа пичи гинэ страна кадь, а, но кызьы сётӥське. Хотя тросэз отын потурчить каремын отын вал соос, но соос сое быгатӥзы асьсэзэс сохранить карыны, хотя вӧзаз тани Хорватия, Италия, 200-ем гинэ отын католической вера, ваньмыз дыр, но соос асьсэзэс быгато. И вот мон соин ик шуисько, тани соослэсь историзэс али тунсыкъяськисько, лыдӟисько, шуод ни. Ну, асьме кытӥ ке но, может, асьмелы но тупа, тупа дыр шуыса, малы ке шуоно, ми Асан гуртын, мон отын вордӥськемын бере, али отысь черкез выльдӥськомы, ну, выльдӥськом ни, фундаментъёссэ выльдӥськомы. И вот соин валче, видимо, тани ньылетӥ арзэ уже со черк бордын ужаськомы, и таиз но ӵош, ну, тунсыкъяськисько. Герӟаськемын, мон трос черкъёстӥ ветлӥсько, тӥ православной черкъёстӥ, снимать карисько тоже озьы. Асьтэлэн карыса пумитало-а? Ну, пока нокин но номырез ӧз шуы али, ярато отын ӟучъёсыз. Тӥ удмурт вераське-а, мар-а? Удмурт шуисько ке, соос Россиысь ваньмыз соослы ӟучъёс. Россиянъёсыз. Хотя соос, марым шуо, верасько озьы но соос, но кыӵе марым уг кары, тонэ. Тон сыӵе, таӵе. Ну, удмуртъёсты пумиталляны ӧз кылдылы на? Удмуртъёсыз ӧз на, ӧй на пумиталля удмуртъёсыз. Ну, асьме тани Удмуртиысь машинаен, одӥг машинаен пумиськимы, одӥгез татын черкын ужась как раз вал, мукетыз строительной организацилэн кузёез вал, отчы пумиськимы туэ тани. А соос отын уг уло, лыктэмын вал. Соос лыктэмын вал куноос. Брангуртысь песянайёсты уг тодо-а, мар-а соос? Соосыз-то ваньмыз тодо, кызьы уз тоды на. Ми, соос кин сыӵе, соослы марым. Россиысь. Россиысь, но тӥни соослы, что со, вот, Брангуртысь соослы со номыр марым кары. Ну, юаллясько-а, кыӵе гурт, кызьы татын уло шуыса, кыӵе гуртъёсмы шуыса. Ну, кызьы шуод али сое, юалляськисез понятие, кызьы шуод али сое. Мон в основном общаться карисько эшъёсын, приятельёсын, тани соослэсь кыл дышетӥсько но, мар но, и Эшъёс татысь ик кошкемъёс-а соос, Россиысь кошкемъёс? Ну, одӥгез татысь кошкемын, мукетыз отысен, мукетъёсыныз отысен тодмаськем, эшъёслэн эшъёссы, шуом. А кыӵе вот соослэн кылзы, кыӵе ке кыл, кӧня ке кыл вералэ ай, пожалуйста. Если асьмелэн та передача назе мыноз-а? Назе мыноз. Ну, назе ке мынӥз, соослэн нуназе, шуо, тани эшъёс, нуназе пумисько, добрый дан. Добрый дан. Добрый вечер. А, добрый день. То есть, славян кыл, вашкала славян кыл. Ну, тунсыко туж соиз, мон куке мынӥ, отысен пайми вал, что отын удмурт кылъёс но вань шуыса. Тани город Котор со, например, ведь отын со самый знаменитый, шуом, Которской бухталэн самой чебер интыез ни со, кудӥз ке ЮНЕСКО со заливез защищать каре шуод-а, мар-а ни со, отчы пыртэмын соослэн списоказы. Так вот, отын со Котор, со тоже смыслэз асьмелэн кадь ик, котыр. То есть мынонэз отчы 50 километр со город доры мынытозь, тазьы копак бухта кузя котыр мыны кулэ со. Хутор но шуыны луоно, мукет ласянь. Соин ик, и, ну, эшшо мон ик нырысьсэ ик мынэм бере, кузпалыны ми пыримы октӥськыны магазинэ. Ну, со сое продавница шуо вань ведь магазинэз. Отчы пыримы на, и кышное брюки мертаз аслыз. Продавщица лыктӥз но: «Ой, таман», — шуэ. Мон доре бертыса словарез поттӥсько, лыдӟисько. Вот со озьы ик асьме сямен ик, удмурт сямен ик означать каре, таман со. Али кем? Тупа. Кем? Тупа, тупа. Как раз таман, тупаслы, ага. Впору, шуом, шуэ, ӟуч сямен вераса. Дуно-а отын вообще ваньмыз? Улон. Ну, улон дунтэмгес, конечно, отын ваньмыз дунтэмгес. Потому что асьмелэн сямен отын ведь ки толалтэ ӧвӧл, самое главное, что толалтэ практически ӧвӧл, и асьмеос же татын дӥськутлы трос коньдон быдтӥськом, а отын со кулэ ӧвӧл. Сиён но дунтэмгес, потому что турымез со ӧжыт, асьме сямен силосовать уг кары ни отын, ведь пудоосыз вордыны. То есть солэн себестоимостез, шуом, пудо вордонлэн ӧжытгес. Шунды тросгес. Шунды тросгес, кезьытэз ӧвӧл, асьмелэн кезьытлы трос энергия кошке, электричество но шунтӥськыны, шуом, пӧрма, газ но шунтӥськыны, отын со ваньмыз ӧжытгес, и, естественно, со ваньмыз дунтэмгес отын. Табере семьяды но сьӧрады кошкоз-а отчы? Ну, кузпалын мыномы, ми малы отын не кошкоз, а толзэ, может, ортчомы, уломы. Дачады тӥляд отын. Ну, в общем, давайте, мынам со, кызьы шуод али, озьы гинэ марым. Пока тани мылкыд вань, мылкыд вань, тани православиен пока тани тодматскисько, но и со сяна мон ещё али заниматься карисько, отын историезэ дышетӥськом бере, демократия сярысь да мар да, ӵошатӥсько, асьме страна быриз озьы-а, Югославия быриз озьы ик, Советский Союз, и мар, кытын марез ӵошатоно кадь, умоез вань но, аламаез но вань, шуод-а, малы ке шуоно, мынам куке но мон диссертация гожъяй вал, 90 но кӧнятӥ арын, 91-тӥ арын диссертациез мон защитить кари вал, самоуправление в сельском районе шуыса. И вот мон табере мылкыд потӥз, табере, может быть, докторской куке но гожто шуыса но, тӥни ӵошатыса, тӥни со марымъёсыз, мынам темая вал именно не экономика, а именно со самоуправление ласянь. Тӥ али кандидат? Кандидат, а. Кыӵе наукаосъя? Ну, экономической пӧртэмын. А так со, тӥни самоуправление гожъямын со. Мед берытскоз та ветлэмъёсты. Шаермылы пайдаен мед берытскоз. Ну, ӵошатӥсько мон сое, ӵошатын турттӥсько, кызьы мар луиз, асьмелэн мар умойгес луиз, мар аламаез, пока умойзэ уг адӟиськы мон асьме дорысь. Соин ик ӵошатыса, тӥни озьы мар ке но, может быть. А нылъёссы чебересь-а? Нылъёссы? Пинал дыръязы чебересь. Пинал дыръязы милям но туж чебересь. Ӧвӧл, шонерзэ верасько мон, мӧймемзыя соос шушасьгес луо. Шонерзэ верасько, малы ке но куазь пӧсен, одно, ну, видимо, лымшорын улӥсьёс тросэз озьы. Озьы. Курага кадь куасьмы дыр, а? Одӥгез коть буйгатэ, о, Света. О-о. Вот, серьёзно. А пиоссы чебересь. Озьы-а? Ветлоно. Тӥ отын парсь вордоды-а, уд-а, пудо вордоды-а? Инты ӧвӧл ай на. Инты ӧвӧл ай на, но мар ке но музъем бордын бугыръяськем потэ. Музъем бордын бугыръяськем потэ. Оло, тӥ мар ке но адӟем карымонзэ отчы ваёды ай. Тани парсь, Со ик вир тыремез, о. Да, о-о. А вир тыремен мон куно кари ни, эшме. Мон же солэсь парсьсэ удмурт сямен вандӥ. Марлы соос мон котыре ваньмыз люкаськизы отчы. А самалдэс возьматӥды? Малы пе парсьты тӥляд таӵе черекъяса кема кылле, шуо. Сюлмаз шугъялтэмын соос, ведь уг кулэ озьы гинэ. Кема дауртӥз, отын чыжаськыса кылиз на. И быдэс урамысьтызы отын ог дасо пиосъёс лыктӥзы, мар дауртӥськоды тазьы, шуо. Малы пе курдатӥськоды. Ну, шуисько, милям вирез понна со озьы кариськомы. Кырва шуо соос, вирез, кырва. Соос сямен. Кровь. Кровь, кырва. Соос, шуисько, со озьы, озьы. Жаль потӥз-а соослы парсь? Уг тодӥськы, кызьы шуыны, но соос тоже, о, шуо, что вирзэ но бичаськом шуса, соос тоже марым каризы кадь. Кызьы шуод ни. Паймизы, а уважать карыны кутскизы ни. Адӟем каризы. Что та крестьян, а мынам кышно куке сӥзьылзэ пештыны кутскиз, дак соос воксё финнъёс та быдӟаесь луизы ни, малы ке шуоно, соос уг малпало вал, что татысь Россиысь лыктэм кышномурт отын сӥзьыл пештыны быгатэ шуса. Собере кельшытӥзы? Кельшытӥзы, кельшытӥзы, туж мар кара. Ага. Аслым но серем потэм кутскиз тани. Вот, нырысетӥзэ монэ ати эше жингыртӥз. Айда, шуэ, парсез пе вандоно вал, мон пе вераськи тани, специалист пе туннэ лыктоз. Ладно, шуисько, 8 часлы ӵукна вуо мон. Ну, со гурезьын корка лэсьтоно, отчы, ог дасо иськем центрлэсь. Тубим но, кузпалыным ни тубимы отын, всё. 8 часлы лыктӥмы, ог, табере пе специалист пе 11 часлы гинэ лыктыны пе быгатэ, уг пе ваньмы. Мон шуисько, чузьмажаса кылемы, вай тынэсьтызэ вандом зоран. В общем, тӥни озьы солэсьсэ удмурт сямен вандӥм, а кыксэ уже специалист. А отысь асьсэлэн лыктэм специалистсы вандӥзы. Тӥни сое, тӥни тоже сюжетъёсыз вань, сое тӥни можно учкыны. Ага. Озьы. Ну, мар бен, туж бадӟым тау лыктэмдылы. Отын парсь вордэ, кӧй мед луоз, и милемлы сэре колбаса ваёды. Вот тани тросэз палэнын улӥсьёс, о ведь, пенсие потыса, дор палазы бертыны тыршо. Тӥ дор палады улыса, табере пенсие потыса, мукет дуннеосты эскерыны, тодыны мылкыд кариллямды, вот со тодон-валанъёсты зэмзэ но пайдаен мед берытскозы, шумпотон мед ваёзы тӥледлы но, быдэс шаермылы но. Ну, мынам со, наверное, не только, что мон вот кызьы кутски но кошки озьы шуса, со озьы шуоно ӧвӧл сое кошкемын, а шуомы озьы, что мынам чыжы-выжыосы но, азьло вашкала песятайёсы но сыӵе, ну, милям выжыысьтымы песятаймы, шуом ни, уже куке но куинь ар кошкыса ветлэмын, со 1700 примерно 50 аръёсын, Израиле ветлэ, валэн кошкыса, отчы вуэ, куинь ар ортчыса бертэ со озьы. Солэн тӥни ӧтемъёсыз, шуод-а, мар-а, наверно, бервылъёсыз, маиз ке но, генъёсыз кылемын дыр, выжые кылемын дыр, соин ик. Кыско тӥледыз, ой. Кытӥяз но отӥяз тӥни озьы но луэ дыр ни. Мынам отчы но ветлэме вань ни, отӥ вань. Ортчеме вань. Мынам сӥземе потэ асьмелы, арлыдмы вуыса, озьы ик мылкыдмы сыӵе сэзь, сыӵе чырткем, сыӵе задор мед луоз, котьмар кеськыны мылкыдъёсмы медаз лапко. Пӧйшуръёсты норкаез аслам адӟылэме вань. Квартираын. Квартираын. Даже поводокен нулло, кыре поттало. Барсукъёсты мон адӟисько-а, мон мае адӟеме вань. Ульча кузя мынӥсько, одӥг кышномурт трос-трос пуноосын мынэ, трос пуноос, уллё пуноос. Собере корка доры вуизы, трос квартираем, укмыс этажъем юрт, о ведь. Со корка доры вуизы но пуноосыз нырысетӥ этажысь укноез усьтӥз кышномурт. Укноетӥ пыризы. Собере мукетъёсызлэсь но кылылӥ, вот пе озьы вань куштӥськем калгись пуноосты пе котыраз люка со кышномурт. Ачиз но оло кыӵе гинэ дӥсяськемын со. Озьы пе вордэ, нырысетӥ этажын ачиз улэ, быдэс квартира пуны. Пуныос. Кочышъёсты вордӥсез адӟылэме вань. Уг тодӥськы, мар сярысь со вера, сокем сюлэмыз бадӟым шуыса. Ӧжытак дыр лулсэр тазалыкез сярысь но вера кадь мыным потэ. Куд-ог дыръя, малы ке шуоно, пудо-живот нимысьтыз висъям интыын улыны кулэ. Собере тани городын улӥськод ке, бускельёсыд сярысь но малпаськытэк уг луы, о ведь. Бен. А висё уг ай соос эшшо. И ещё тани соосты чышкыны кулэ уг ай, парикмахеръёссы но доры ветлоно. Ну, азьло тани, шуом, со ветеринар аптекаос, со центръёс ӧжыт вал, берло дыре паськытаны кутскизы. Та удыс вӧлмиз, и со умой, малы ке шуоно, как пунэлэн кӧтыз чутыръяны кутске, бызьыса жингыртӥсько, бызьыса мынӥсько. Азьвыл, о ведь, ветеринаръёс вылӥллям асьсэос пастухасьёс, шуом, о ведь, пудо вордӥсьёс, туноос доры нулло вылэм. Но нырысетӥ сыӵе тодон-валанъёс кылдыны кутскиллям Египетын, Грециын, Индиын. Нош Римын вашкала дауръёсы ини тодосчиос пудо висёнъёс сярысь нимысьтыз книгаос но поттылӥллям. Нош асьме дорын, мынам тодэмея, вашкала дыръёсы пудоез турын-куаръёсын гинэ эмъяллям ке, эмъяллям парыса, люкталлям, секталлям. Ветеринария нырысетӥ школаос кылдэмын 18-тӥ дауре гинэ, тодэмея. Ну, Россиын тӥни нырысетӥ сыӵе школа усьтӥськиз Москва вӧзысь Хорошевской черкогуртын, а собере соос вӧлмизы, табере Можгаламы но вань ини сыӵе дышетскон инты. Ну, мон али дэмласько выльысь учкыны дасям сюжетмес, собере берыктӥськом студие куноен пумиськоны. Кочышъёсты, пуныосты кемалась адямиос дышемын ини гуртазы возьыны. Нош кызьы гуртады возьыны улиткаосты, тараканъёсты но мукет сыӵе пудо-животъёсты, тододы туннэ программаысь. Ми вуимы Ася Лихарева доры куное. Со кемалась ини выре сыӵе пудо-животъёсын. Ойдолэ учкоме, кызьы соосты кулэ вордыны. Вообще, моя любовь к животным началась с кошек. Вот это рыжий, мой первый кот, ему уже почти 9 лет. Я его нашла на улице котёнком. Я тогда, в принципе, даже не знала, что вот потом у меня будет такое количество животных. Потом, когда переехала жить отдельно, у меня появились ещё двое животных, двое кошек. А потом вот мне в добрые руки отдали первого хорька, потом в добрые руки отдали второго хорька, а потом уже вот начались террариумы. То есть появились улиточки, всё началось, вот террариумы начались с улиток, появились улитки, потом появилась жаба, потом появились тараканы, палочники. Вот это вот у нас тараканы. Мадагаскарские шипящие. Они на самом деле обычно не очень бегают, но вот сегодня, видимо, настроение бегательное. Вот это вот взрослый самец. Взрослое насекомое называется имаго. Вот это имаго мадагаскарского таракана. Когда он себя защищает, он шипит. У него где-то внутри какая-то конструкция, что-то типа ворсины, которой он друг об друга трёт. То есть это не наше «шш», вот такое вот, а именно характерный такой звук. Да, такое достаточно экзотическое создание. Я сама долго морально готовилась к тому, чтобы вот просто иметь возможность взять их в руки, честно. И я первое время, ну, мне было как минимум щекотно, потому что у них такие лапки, у них там такие микроприсосочки. Вот. И ощущение, ну, собственно, как, да, как, ну, насекомое бежит по коже, то есть так щекотно слегка. А человек у нас инстинктивно заложено неприятие к подобным животным. Так, а вот я вижу, тут у тебя есть жаба, да? Это вот какой вид жабы? Называется эта жаба зелёная. Такое вот у неё название. Водится она, в общем-то, в нашей местности, чуть-чуть, там Пермский край и чуть-чуть захватывается Удмуртия. Появилась она у меня совершенно необычным образом. Это подобрашка. Она, видимо, вот лягушки, они же, жабы-лягушки, они замерзают на зиму. И она, видимо, замёрзла где-то в подполье частного дома, в частном секторе. И, может быть, подполье прогрели или ещё что-то. В общем, она посередине зимы оттаяла и вышла гулять по снегу. Само собой, она бы там очень быстро замёрзла, но её спасли, подобрали и ВКонтакте написали, девочка искала нового хозяина. Я, собственно, её себе взяла. Я её кормлю насекомыми. Я специально для неё развожу мраморных тараканов. Собственно, вот мы кормление уже могли наблюдать. И ест она примерно 2-3 таракана в неделю. Вместе с жабой в этом террариуме, собственно, хозяевами живут улитки. У меня здесь живёт два вида улиток. Вот это вот ахатина. Ахатина ретикулята. Они бывают с серой ногой, а бывают со светлой ногой. Вот. И с ней живут вот её друзья. Это лимиколярии. Вот это вот взрослая особь лимиколярии. Вот они такого размера. Она очень любит вот поднимать голову, пытаться что-то вокруг найти. А если её купать, она прям подставляет голову под воду. Или если купать вот в такой вот чашечке, то она так наклоняет голову в воду, значит, там что-то поводит ей, поднимается, такая, потом снова опускается. Это называется аннамские палочники. Аннамские — это вид, палочников очень много. Палочник — это насекомое из семейства привидениевых, для справки, бабочки из того же самого семейства. Едят они причём далеко не всё, они едят листву растений, представителей семейства крестоцветных. Это клубника, яблоня, малина. Вот палочник пьёт. Вот он собирает влагу со стенки. Тоже специально нужно? Да, я опрыскиваю до появления вот таких капелек, так, чтобы они потом вот эту капельку могли собрать. Вот это мои замечательные хорьки. Сейчас скажу, вот это Юкля, вот это Лия. Или наоборот. Девочки, они по возрасту, вот это Юкля, вот это Лия. По возрасту им примерно года 4, они обе попали ко мне в неблагоприятных условиях, то есть одна из них была найдена на улице, а от другой просто отказались хозяева. Вот. Сейчас они очень подружились, они друг без друга вообще не представляют жизни, они так играют, как никогда человек не сможет играть с хорьком. Поэтому я, когда разговариваю с людьми, кто интересуется хорьками, всегда говорю, что держать надо двух. Вот. Девчонки не очень любят на улице гулять, потому что на улице нужна шлейка. И хорька без шлейки отпускать нельзя, он просто потеряется. А шлейка девчонкам не нравится. Они у меня очень хорошо гуляют в комнате. То есть они в моё отсутствие ночью спят в клетке, живут в клетке. А каждый день я их отпускаю погулять, поиграть в комнате. У них здесь достаточно места, есть свои игрушки, есть возможность побеситься от души, попрыгать, поползать по дивану, по подушкам. Но для этого я обязательно убираю из комнаты всё, что может им навредить или что они могут сами испортить. То есть всю бумагу, полиэтилен, всё с пола вообще абсолютно всё. Озьыен, ми туннэ тодматскимы, кызьы гуртын возёно пӧртэм пудо-животъёсты, соос пӧлын бакаос но. Учкелэ, мон солэсь чик но уг кышкаськы. Угось соослэсь кышкано ӧвӧл, яратоно гинэ. Соку соос тӥледыз котьку но шумпоттозы. Пудо сярысь, пӧйшуръёс сярысь вераськонмес азьланьтыны ми ӧтимы Ижкарысь ветеринар центрен кивалтӥсез Надежда Черноваез. Ӟечбуресь. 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 А вот вообще паймисько мон, кызьы дышетскемедъя тон журналист, а сюрид ветеринарный центре, пудо першал почти что луид. Пудо першал мон ӧй лу, и уг но лу, малы ке шуоно, мынам ӧвӧл сыӵе дышетсконэ. Вообще, со удысэз, шонерзэ вераса, мон тодӥсько только, шуом, валтӥсь врачелэсь, например, и врачъёслэсь ужзэс адӟисько ке, клиентъёсын кенешисько, вераськисько, тодматскисько ке уже. Конечно, нырысетӥ толэзьёсыз, но даже ӝыны ар, шуом, со, кызьы шуод ай, Кытчы ке но вообще, вообще. Мукет дуннее сюриды, а? Вал сыӵе мылкыды, как будто мон сюри мукет дуннее на самом деле, потому что номыре но уг тодӥськы, вал милям писэйёсмы весяк, вал милям пудо-животмы, гуртын. Скалмы но, скалмы но, парсьёсмы но, курегъёсмы но, ваньмыз но вал, но. Ну, татын со мукетгес ук. Шонерзэ вераса, вообще, гуртъёсын ӧвӧл сыӵе отношенизы гурт животнойёслы, писэйёслы, пуноослы. Милемлы со, ну, соос вань но вань, вань но вань, висизы, ну ладно, это, кулӥзы, ну ладно. Мукетсэ вайизы. Нимысьтыз сыӵе саклык уг висъясько ведь. Уг висъясько, но отын вайиз куинь-ньыль писэйпи, кучайпи, может быть, ну ладно. Одӥгзэ кельтӥзы. Куштӥм, выйтӥм, озьы. Ну, на самом деле, вань сыӵе, со, али уже валаськод ни, что, ну, шонертэм со, уг яра озьы лэсьтыны. И, ну, малпаськыны кулэ, мар лэсьтыны, если тӥледлы кучайпиос ке кулэ ӧвӧл, писэйпиос ке кулэ ӧвӧл, ну, мар лэсьтыны, озьы, чтобы, ну, со уродэз медаз луы. Вот. Али уже сое валаськод, малпаськод ини. Городын кыӵе отношенизы, саклык висъяло, кыӵе саклык висъяло животнойёслы. Со, нуныосты кадь нулло, кочышъёссэс ваё ведь, сумкаосазы, бинялляса. Со самой дуно, самой матысь, со нылпиоссы. И куке адӟиськод клиентъёсты, кудъёсыз вот тӥни таӵе тани ваё соос, ну, вообще, одӥг кадь ваё писэйпиосты но, писэйёсты но, бадӟым-а, породистый, огшоры-а со, дворняжка, рептилиосты, игуанаосты мар ке быдтса, тоже озьы ваё. А мынам кылэме вань, крокодилъёсты но вордо, мар игуанаос. Вот, ну, и соку валаськод, что адямиос уло соослэн улонэнызы, и, ну, уг луы озьы шуыны, что соослэн нылпиоссы ӧвӧл на самом деле, и семьяоссы ӧвӧл, соослэн ваньмыз вань, но вот, яратон, ну, вот со сыӵе бадӟым яратон, со мукет яратон. Пудо-животъёсты но пырто соос семьязы пушкы, ведь семьязы вань. Вань тодмосмы, кудъёсыз парсьпиосты вордо. Город, квартираын-а? Породистый. Квартираязы? Породистый парсь. Парсьпиосты. Ну, соос марымесь, бадӟымесь ӧвӧл дыр. Декоративный. Зынэсь дыр ук. Сильтӧрен со излэсьтыны лэсьтоз. Если писэйёсты, пуныосты ӧд ке утялты, сыӵе ик зын луоз. Со адямилэсь, кузёлэсь гинэ ваньмыз потэ. Кызьы утялтӥды, мар тӥ малпады, мар тӥ сётӥды, маин сюдӥды. Маин сюдӥды, соин ик, ну, соин ик зын луоз. Мынам тодмосы кыйёсты вордэ. Тодме. Квартираез? Вот, квартираез. Куиньзэ тодӥсько, оло, солэсь но трос ни. Ну, соос ядо ӧвӧл. Пие тросгес шумпотса. Ойдо со доры куное ветлом ни, ойдо шуса. Мынам кутылэме одӥг пол вань журналист, уженым, мар но уг кылдо ведь, кутылэме вань. Но юзыр-кезьыр луисько, зэмзэ вераса. Вайыло-а кыйёсты? Ну, кыйёсты вайыло, ну, шер. Мон, например, ӧй на адӟы на тӥни игуанаез, мон ныньы всё равно тунсыко, мон учкисько, кин ке но бинялтэмын. Ну, малпасько, со быдӟа писэй-а, пуны-а меда. Ну, мон лыктӥсько, учкисько, кинэ вайиды, мар луиз, и куке вот, ну, нырысь ик, конечно, мон кышкемай солэсь, мон вайисько. Ну, тон ведь отын кивалтӥсь администратор сямен ужаськод, ведь, директор? Ну, кивалтӥсь, уд йӧнатӥськы ук ачид со, мон уг йӧнатӥськы, кыйёсты но, игуанаосты но. Уг, доразы но уг ветлӥськы. Просто мыным учкыны гинэ. Мыным интересно, мыным интересно, клиентъёс кинэ вайизы, малы вайизы, мар солы вӧсьы кулэ. Ну, марлы ке солы ачид но дышид дыр ук, кочыштэ писэйдэ ачид быгатод-а эмъяны? Ну, нырысетӥзэ вакцинация ми нуллӥм писэйпимес. Вот. Со дырысь ӧд кары-а? На, тӥ тодӥськоды-а вакцинация лэсьто шуса? Марлэсь? Ну, прививкаос пукто. Ну, прививкаос висёнъёслэсь, тани сӥзьыл, в основном, тулыс, пироплазмоз шуиське, висён туж зол, и, ну, кулыны могут. Аслад тӥни писэй гинэ, игуана кадьёсты, кыйёсты вордэмед уг поты, тараканъёсты, со. Да, со висён, наверное, куке мон отчы лыктӥ, мынам нокинэ но ӧй вал, и мыным шуизы, ну, значит, это, луоз ай. Скоро луоз ини, значит. Или басьтод сое, кинэ тани вайизы, может быть, и куштэм маръёсты ке, ӵем куяло, писэйпиосты кулэтэм. Тӥледлы вайо-а? Ну, улэ поно но, укно улэ поно. А мар, отын черекъяса оло, ми соосты пыртӥськом, кузё всё равно сюро. Вань адямиос, кудъёсыз утчало котьку но, и вань учыръёс, кудъёсыз висьыса кулӥзы, например, и если тодо ке, что милям вань, могут сразу нуыны. Ну, дунтэк но, мартэк но, просто сьӧразы, ну и всё. Куд-ог дыре объявлениос лэсьтӥськом, что фотографии для вань сыӵе пӧйшур животноосмы кулэ ке. Лэсьтылэ, лэсьтылэ. Адямиос трос вуыло-а нуналаз? Но со дырын-дырын луэ. Но пӧйшуръёсынызы, пудоосынызы. Но ужтэк ум пукиське, трос, ужтэк ум пукиське одӥг но. Но сменаен милям ужа, ну, кызьы, куинь-вить врач примерно. Ужзы тырме. Соос пушкысь огез, например, огез-кыкез со одно ик луыны кулэ хирург, одӥгез луыны кулэ анестезиолог-реаниматолог, потому что операциос тоже каждый нунал луо. Вот, ну и сыӵе, кызьы шуод ай, экстренный, ну, машина улэ, может, сюремъёсты ваё, и вдруг укноысь лобазы ке. А парикмахеръёсты ӧвӧл-а? Грумер шуиське специалист. Грумер шуиське специалист, кудӥз как раз выре и чышке пуныосты. Чышке, и не просто чышке, а, ну, причёска лэсьтэ. Маникюр, педикюр. Причёска лэсьтэ. Но грумеръёс дуно басьто. Басьто дуно, но ваньмыз потэ тоже породалэсь, кыӵе со стрижка луоз, мар лэсьтоз, миськоно-а, ӧвӧл-а, кызьы чышконо, выставкалы яке тӥледлы гинэ, тӥледлы гинэ ке, дак можно, наверное, интересно кызьы ке но. А если выставкалы ке, отын вань куронъёсыз, дыр, да, одно ик куронъёсыз вань, котькуд порода кызьы чышкемын луыны кулэ. Гижыосты и педикюр, соосты. Маникюр. Но милям стрижка вань пуныослы но, кочышъёслы но, но со шуиське гигиеническая. Со под льва. Татын йыразы кыле, если косо ке, быж пумзэс кӧня ке могут кельтыны. Пыдъёссэс могут кельтыны. Сюрсэн. Сюрсэн. Кыӵе порода со тынад? Французская болонка, бишон фризе, пе. Сыӵе питрес тӧдьы. Ну вот со гигиеническая стрижка тӥледлы лэсьто, и со чышко, тани, например, култонъёс шуисько, и удмурт сямен кызьы. Кумокаське ке. Али кумокаське ке, соку уже соосты чышко ни. Яке, например, гужемлы шуыса тросэз чышко, потому что бакчаязы нуо ке, если бакча нуо ке, отын ваньмыз уже вообще ваньмыз алама луэ ни. Со нумы-кибыос медаз бордаз котске, кылдэ. Со насекомоез тоже, точка кызьы нимасько. Ну, вообще-то, мынам, это, тодӥсько ни троссэ. Даже кызьы мар лечитыны, наверное. Ну, так. Ну, аслыд тунсыко-а со луэ, эмъясал-а? Тунсыко, мыным тунсыко уже, мыным со кельше, ну, мынам вообще улонам озьы луэ, что мон ужасько отын, кытын мыным зэмзэ но кельше, и мон ужаны, мыным кулэ ӧвӧл озьы, чтобы мон ужаны мед ветлом, вот, зарплата понна, чтобы мон толэзяз кык пол мед возьмалом гинэ зарплатаез, вот. А мынам озьы уг поты, и мон озьы уг ужаськы. Мон ужасько, ну, идея понна, например, и мыным со мед кельшоз, мыным со мед кельшоз, калык понна, мед луоз котьку кинэн вераськыны, тодматскыны, эшъяськыны. Дышетскеме уг поты-а? Ветеринарный врач. Мон тэк но тырмо, мынам мукетгес направление, мыным направление именно мынамез кельше, куке тон радъяськод, кельше. Тон одӥг удысын гинэ ӧвӧл. Самое интересное, тон одӥг гинэ ӧвӧл, тон врачъёсын, и тон соосын ик валаськод, конечно, тон ваньзэ уд тоды, тон врач уд лу, лечитыны уд быгаты, но тон тодӥськод, кыӵе ке но сыӵе, ну, токшоры, например, адямиос тоды. Мон тодӥсько, кытысь можно ошибкаосты адӟыны, изъянъёсты адӟыны, мон сое валасько, например. Со тоже дуно, например, тодон, валан. Мон, кызьы шуод ай, ну, бухгалтеръёсы врач, то есть со экономика, со финансы, со планирование, ну, менеджмент, управление. Туж трос. И туж интересно мыным именно соиз, соин ик мон отчы кошки, куке монэ ӧтизы, куке ӧтизы, мон шуи, тӥляд, наверно, мар ке уг тырмы, потому что мынам-то образование. Мынам уг тырмы образование. Мон шуи, что, например, соослэн, наверно, уг тырмы, потому что мынам тырме вал со вакытлы, мынам образование. И уже мыным тоже кельше вал. Вот, мыным шуизы, да кулэ ӧвӧл, кулэ ӧвӧл, тон же врач уд луы. Милемлы кулэ вот тӥни таиз, тӥни таиз, тӥни таиз, кудъёсыз тынад вань, например. Вот. А мукетсэ уже можно дышетыны, тодыны, юаны, валэктыны, вераны. Соиз ваньмыз, ну, уже, ну, восполнимые, шуом. Ну, собере котьку улонын выль удысэз тодыны, отчы выйытскыны, выльзэс басьтыны тунсыко. Ну, Надежда, азьланяз но сыӵе ик тунсыко ужед мед мыноз. Тау бадӟым лыктэмедлы. Тӥледлы тау. Гуртысьтыд пудо-животэд таза мед луоз, асьтэлы но таза лыктэмед. Ӧвӧл, тараканъёсты но ӧвӧл-а? Даже тараканмы но ӧвӧл. Писэй пимы гинэ, и всё. Ну, азьланяз мед луоз скалэд но, парсед но, мукетыз но. Соос мед луозы тазаесь. Асьтэлы но тазалык. Ну вот, мытэм удысэд озьы ик мед кельшоз но, клиентъёсыд тросгес медаз луэ, трос медаз луэ. Тунсыкоесь мед луозы, валасесь мед луозы. Туннэ Удмурт кун филармониын ортчоз «Элькуновидение 2013» нимо конкурс, вожвылъяськон. Шумпотэ, эшъёс, ӝуатом выль кизилиосты, шедьтом выль кырӟасьёсты, выль кырӟан гожъясьёсты, тодомы, кыӵе ёрос асьмелэн тужгес но усточи, тужгес быгатӥсь, тужгес кырӟась, верась, гурлась. Нош студиямы туннэ ӧтимы «Элькуновидение 2012» конкурсэз радъясьёсты, юрттӥсьёсты, ортчытӥсьёсты, со Роман Дементьев но Семён Семёнов. Ӟечбуресь, пиос. Ӟечбуресь. Чырткемесь. Мар меда кышкатӥз тӥледыз туэ? Малы та вожвылъяськонлэсь, ужрадлэсь тӥ палэнтӥськоно кариськиды? Аналтӥды, куштӥды. Мар кышкатӥз? Кутсконаз ик, кутсконаз ик. Кызьы вералод? Уж трос, кик кык гинэ. Йыр одӥг. Вот ваньзэ ум вуттӥське. А тӥ, ну, кылем арын асьмеос, «Мынам Удмуртие» телерадиокомпания но та пиос, ну, огпаръёс луыса та ужрадэз нуим вал, ведь соин милям туэ кӧтмы ӧжытак ӝож но луиз вал, куке тодӥм, тӥ отын уд луэ ни шуыса, соин ик мар кышкатӥз тӥледыз шуыса кутскиськом кылдэс юаны. Ну, мынам вераме потэ, ми одӥг ар гинэ, дыр, сӥмы шутэтском, озьы ведь? Ма, шутэтском? Тань та ужрадлэсь. Зэм ик но, мон соглаш Семёнэн, туэ туж трос ужъёс, и кызьы ке со сьӧры но, та сьӧры но мынӥськод ке, дак уиськыса, уиськыса ум вуиське, бен. Так секытгес просто каждой ужез лэсьтыны умой. Куке соос ог-огез вылэ люкасько. Соин ик туэ палэнтӥським. Но мон адӟисько, туж умой дасяськиськоды, туж умой али адямиос но отчы мыно, сомында коллективъёс люкаськемын, дасо пала ни, дыр. Соин ик мон малпасько, ваньмыз луоз. Ну, мон малпасько, тани трос адямиослэн пыриськемзы, тани быгатӥсь адямиослэн отчы кыстӥськемзы, со тӥляд но лэсьтэм уждылэн емышез, шуом, о, ведь кылем арын сётэмын вал, возьматэмын вал, мар со «Элькуновидение» луыны быгатэ но мар со луыны кулэ. Табере тӥ пушказ, та ужлэн пушказ выйылэм адямиос, палэнысен учкоды, кызьы со, но быгатоды ас... Гор-гор серекъяса материалысь. Ӧвӧл, мынам мукет вераме потэ вал. Оло, ас янгышъёстэс но адӟоды, оло, милесьтым янгышъёсмес но вераны быгатоды, сыӵе анализ аспӧртэмлыко луоз ни, ведь тодӥсь-валась адямиослэсь. Зэм ик но, шонер, Света, верады, ми одно ик лыктом, одно ик учкомы, дунъяломы, кызьы ортчиз со, и, ну, зэм ик но, кыӵе ке, наверняка, опыт но шедьтомы. Асьме понна но, милемлы но кыӵе ке но дэмланъёстэс, оло, туннэ ик вералоды ни. Нош нырысетӥ «Элькуновидение» мар тӥледлы сётӥз нырысь ик, вот мар тужгес солэн дуноез вал, шуом, коньдонзэ вератэк ни? Коньдонэз номыр дуно ӧвӧл вал. Ми отчы тросгес коньдон лэсьтӥм. Быдтӥм дыр. Маиз вал умоез, тодматскем адямиосын, сыӵе ӟеч адямиосын, кудъёсыз али сцена вылын но адско. Выль проект ас поннамы малпам и лэсьтӥм. Со самой умоез дыр ужбергатӥсьлы со опыт. Куке тон тодӥськод ни, кызьы сое лэсьтыны, и бӧрысь умойгес но, лякытгес со мынэ. Умой опыт но, пӧрмымтэ опыт но со опыт, о ведь? Да, бен, кызьы ке Роман мыным анекдот вераз ни. Весяк коньдон лэсьтэм потэ ни вал но, но. Опять опыт. Нош ик опыт. Нош ик опыт. Вот тыныд, Рома, мар тужгес сыӵе ценноез вал, шуом? Мон понна, мынам улонам, мон удмурт шаерысьтымы таӵе вожвылъяськонъёсты ӧй на адӟы вал. И мынам аслам сыӵе бадӟым целе вал, миссия. Быгато-а мон, быгатом-а ми та конкурсэз радъяны, ум-а быгатэ. Вот, соин ик мон понна со кыӵе ке сыӵе ачим аслым испытание пуктӥсько, ачим сое быгатӥсько, лэсьтӥсько и будӥсько. Вот. Ас поннам со туж вал кулэ. Бадӟым кулэлыкез вал озьы. Ну, опыт со зэм но туж дуно, мар ке, ас опытысьтыды али палэнысен учкыса ни, тӥ мар, кыӵе дэмланъёс сётысалды милемлы, мар тӥледлы шугъяськытӥз, тӥледлы шуг вал, мае тӥ али ӧй лэсьтысалды, оло? Ведущийёс ласянь туж умой малпаське. Луиз ке голосование, зал пыр-а, жюри пыр-а, туж умой малпаське, кызьы сое лэсьтыны ӝоггес, медаз калык кӧлыса отын усьы, медаз витьы туж кема. Может, Роман мар ке но адӟиз. Медаз нуйтӥськы ужрад, шуисько. Бен, бен, озьы. Мыным потэ, кылем арын но вераськонъёс вал ни, тани ёросъёс малы ке ӧзгес валаське, ӧзгес басьтэ сое, тани санэ ӧз басьтэ вераськеммес. Ёросын одно ик кулэ луыны ёросовидение валлё. Нош гуртъёсын гуртовидение, собере тани гуртъёсысь ёросэ люкаськыса самой умойзэ уже келяны, поттыны уже элькуновидение. Вот соку со зэм ик но луоз сыӵе туж рос-прос тыро-пудо конкурс. Нош али милям озьы пӧрме кыкетӥ ар, кинлэн мынэмез потэ, кин мылкыдъяське, со ик мынэ. Нош мукет ласянь, асьмеос тани Евровидение порма лэсьтыны турттӥськомы та конкурсмес. Ой, ведь Евровидение асьмеос котькуд ар пӧртэм сямен быръиськом ук асьме кунмылэсь, шуом, кырӟасьсэ. Кытын ке со, ну, озьы вожвылъяськон сямен радъяське кыӵе ке аре. Кыӵе ке аре кутоно вот, кинъёс ке но визьмо адямиос шуо, тон туннэ ми понна кырӟалод. Мон малпасько, кышкытэз ӧвӧл, озьы ик пӧртэм ёросъёсын пӧртэм сямен быръизы ке асьсэлэсь кырӟасьсэс но кырӟан гожъясьсэс. Кышкытэз ӧвӧл, но со ёрослы, аслыз ёрослы со туж умой луысал. Кылем арын. Ну, одӥг кадь луонлыкъёс со, куке ёрослэсь самой зол кандидат яке коллектив вуэ ке, ёрос но ведь туж умой адӟиське. Собере тӥни со быръён дыръя адӟозы мукетъёссэ но, кин ӧз оло вормы но, азьланез солэн вань, кин бордын ужано. Ачиз ёрос бен соку валалоз ни, кӧня соослэн коллективъёс, оло мында соос коллективъёс. Просто со сярысь уг тодо. Али но озьы элькуновидение вал но, мукет конкурсъёс мар лэсьтӥськом, выль но выль нимъёс пото каждой ар. Соин ик туж трос милям творческой адямиосыз, кудъёссэ уг адӟо. Со адямилы но мылкыд сётысал, быгатэ но, ас понназ кырӟа но кырӟа, а татын со басьтӥськысал, оло, конкурсэ мылкыд карысал. Ну, тани тросэз потэ ни со отын ёросъёсын ужась адямиос бордысь, зэмзэ вераса, о ведь. Тани со кулэ-а соослы, мылзы потэ-а соин вырыны, уг-а. Кылем арын элькуновидение ортчытэммы бере, Шарканысь туж усто адями Софронов ортчытӥз гуртовидение. Малы ке сое гуртовидение нимаз, но отчы люкаськизы вань администрациосысь, зэм ик но ведь, Семён, вань администрациосысь люкаськизы самой еноосыз кырӟасьёссы. Туэ но шарканъёс ик таӵе кичӧлтонзэс шарканъёслэн вань, да. Кызьы ке соослэн быдэс зал люкаськиз, сыӵе усто ортчиз мероприятие. Быдэс зал люкаськиз, ещё укноосы учкыса сылӥзы на. Туж трос адямиос лыктӥзы. Вот тани мон пукисько тӥледыз кылзӥськыса, паймыса. Тӥ уж бергатӥсьёс. Малы тӥледлы сыӵе та кырӟан удыс кулэ луиз? Тӥ ведь ещё пичи зарни перепеч ортчытӥськоды. Ортчытом пичи зарни перепеч, туэ но ортчытом, со ортчоз декабрын, и ортчытом, мон малпасько, туж дасяськыса уже туэ. Милесьтым но янгышъёсмес лыдэ басьтӥськом. Мар, Света, уд валаськы, соос меценатъёс, коньдон потто, потто но, удмурт культураез азинтонэ поно. Ну, кин ми сяна? Вот, вот. Озьы, Семён. Озьы, а кырӟан пӧлын улыса асьтэлэн кырӟан гожъямды уг поты на? Вот мынам но юанэ кисьмаз ни, шуом, ой ведь, тон Шаркан пи, тон Балезино пи, ой ведь, та элькуновидение но чаклады-а, тунсыкъяськиды-а тӥляд ёросъёсты, кинэ потто шуыса, кыӵе кырӟанэз возьматозы, кыӵе адӟиськоз тӥляд ёросты «Элькуновидение 2013» конкурсын? Жаляса верано, ӧй на учкы, кин милям потоз ёросысь. Ну, оскисько самой умоез, вот, оскисько, кин ке, может, гуртовидениын кудӥз вормисез потӥз, шарканъёс отын потӥзы вал. Адӟом ни. Вот туннэ ик учко, кин. Ну, вот татын ведь валтӥсь, шуом, не мугез со, кызьы валтӥсь идеяез. Ужпумез. А? Ужпумез. Валтӥсь ужпумез, идеяез, чтобы ёросысь кырӟась мед луоз, ёросысь авторез мед луоз, ёросысь крезьгурчиез мед луоз. Озьы ведь, а? Балезиноос пырисько-а? Болезньёс. Кытчы соос пырозы? Ма, кытчы пырозы, болезньёс. Болезньёс, соос туала арын самой йӧноесь удмуртъёс, болезньёс. Ӧске пыриське, Рома ачиз потоз сцена вылэ. Возьматоз сое туннэ ӝыт. Лыдӟоз реп. Ну, озьыен, туннэ ӝыт пумиськиськом кун филармониын. Озьы. Тау лэ. Тау. Тау. Тау лэ. Учкы синъёсам мусое, адӟиськод-а отысь тусбуйдэ? Тынад чебер ымнырыд синъёсам улэ ломбы. Мар луиз милям пичие, яратонэд уг ни шунды монэ. Уг тодмаськы ни тонэ, воштӥськид тон мар ке. Сюлэмы мынам туж зол йыгаське, оскемез уг поты, яратон кошке. Шуыса луысал ке дырез берыктыны, ваньзэ тупатысал, лэсьтысал кызьы кулэ. Озьы. Туж секыт улыны, вера Инмаре, ма карыны. Котькытын сое адӟисько, мон каллен шузимисько. Мыжыкъёсме кырми, верай, аслым тырмоз ни. Вунэтӥ ни тонэ шуко, нош синъёсы ваньзэ верало. Сюлэмы мынам туж зол йыгаське, оскемез уг поты, яратон кошке. Шуыса луысал ке дырез берыктыны, ваньзэ тупатысал, лэсьтысал кызьы кулэ. Сюлэмы мынам туж зол йыгаське, оскемез уг поты, яратон кошке. Шуыса луысал ке дырез берыктыны, ваньзэ тупатысал, лэсьтысал кызьы кулэ. Озьы. Таин передачамы йылпумъяськиз. Чебер кырӟан мылкыд сётӥз, дыр, вуоно арнянуналозь. Соин ик одно ик пумиськом та интыын ик та дыре. Ӟеч луэ, шуныт дӥсяське, эн кынме, висёнлы, чер-чуръёслы эн сётӥське, утьылэ асьтэдыз но матысь чыжы-выжыостэс. Ваньзэ ӟечсэ сӥзьыса, мон но шуисько тӥледлы ӟеч луэ, выльысь пумиськытозь. Возьмаськом тӥледыз туннэ Удмурт кун филармониын ӝытазе. «Элькуновидение» вамышъя шаертӥмы. Пумиськытозь.